ओंखाम गोरलै जागोन ना सारनो नागिरदों जोंहा नैलै आदाया नोंथाङा मा खालामनो नागिरदों बुंनायसै मानो नाखौ मानो सारनो मा जानो न' माने दे होमबा सारनायसै Ay, konew sarbara. Ay, konew na yung sargan. Di sargle yung mudo. Sar. Teh. Ay, le, nang do toy le. Thang dang krum thang do. Naden tuh kayak jadna wile. Mana? Kimas. Mas, kimas. Kuri. Ru mas, ru. Gidi kan ang sedang. Tak semase. Jatra. Nahap kefik. Hubay. Nasa bagrean eh. Haso may songgon. Zala bitanga. Zalane. Mingwe halane. Nasar graya. De jeli sardo. No bhat jagra. Oंखाम गोरलै जाग्रानो बिनो. नामाहाय सारनायानो मिंबाय. हाला. Nih, naya. Sini lo onde. Nah gidir-gidir apa kayak dari genang naya. Gila. Dohoy na sarnay dapat sarka. Piksar ba di sini? Ha? Nang duo? Iya, kau dolaran aku, sur dolarai dulu. Tuh istirangan sih. Sampai. Utuh, dada utuh. Halane bitanga sarne. जोंहा दा गोरानोसै जा दाउखौ बुथारखादो होनदों नै दा मोनाया जागोना दाउआ बेनो थैखासिगोन नों दिनैनिफ्राय गैला हामिनलै आदैमोना न'खौ नायो आदैमोना आन्दारे न'सो नायो
गोदाबाय नै एक घन्टा गोदायो दा मोनायाव जागोन दाउआ बैनो गोजाया बै मासे खासि बेबो खासि नै दाउखौ गाव फुबाय दा सावनोसै सावनानै गोदानोसै आरो एवनोसै ना एवग्रा दोनदों Adian. Dalak. बाहर में जाओ Belum mahal kan udah. Saya ini berjar nih. Hah? Lagi deh. Serius. Dia không cứ sợ dần lại đi. एवनायखौ देखायनो हायासै मबाइला चार्ज गैयामोन जोबना होबाय नालाय ओंखायनो जानाय एवनायखौ देखायनो हायासै आरो